Hola gente linda, aquí la señora Pajares está en un sitio hermoso, hermoso. Es el Pirineo, está cerca de Vaqueiras. Pero me he venido, me dijeron que el caminito te lleva al río. Así que yo he hecho el caminito y miren dónde estoy. Miren dónde estoy. El caminito te lleva al río. Y mañana, porque mi autocaravana está detrás en el camping, mañana vengo con zapatos adecuados y bañador. Así que agua de río por Vaqueiras. Miren, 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 miren. Natural, natural, como la vida misma. Bendiciones. Os quiero. Os quiero.